Rien ne troubla ta paix, ou doux l'état. Le monde en vain s'agite et pousse une plainte profonde. Tu n'as pas entendu ce long gémissement, et ton eau vers la mer coule aussi mollement. Sur l'herbe de tes prés, les joyeuses cavales luttent chaque matin, et ces belles rivales, toujours d'un bord à l'autre, appellent leur époux, qui plonge dans tes flots, hennissant et jaloux. Et il m'en souvient ici, comme en cette soirée, où de bœufs, de chevaux, notre barque entourée, sous leurs pieds s'abîmait, quand nous, hardis marins, nous gagnâmes le bord, suspendus à leurs crins, excitant par nos voix et suivant à la nage, ce troupeau qui montait pêle-mêle au rivage. J'irai revoir les saules du Létat. Et toi, dans ces beaux jours, mon enfance habita, paroisse bien-aimée, humble coin de la terre, où l'on peut vivre encore et mourir solitaire. Aujourd'hui que tout cœur est triste et que chacun doit gémir sur lui-même et sur le mal commun, que le monde, épuisé par une ardente fièvre, n'a plus un souffle pur pour rafraîchir sa lèvre, qu'après un si long temps de péril et d'efforts, dans l'ardeur du combat succombent les plus forts, que d'autres, haletants, rendus de lassitude, sont près de défaillir. Alors la solitude, vers son riant lointain nous attire, et nos voix se prennent à chanter l'eau, les fleurs et les bois. Alors c'est un bonheur, quand tout meurt ou chancelle, de se mêler à l'âme immense, universelle, d'oublier ce qui fuit, les peuples et les jours, pour vivre avec Dieu seul, et partout et toujours. Ainsi, lorsque la flamme au milieu d'une ville éclate, et qu'il n'est plus contre elle un sûr asile, hommes, femmes, chargés de leurs petits enfants, se sauvent de minuit et, couchés dans les champs, ils regardent de loin, dans un morne silence, l'incendie en fureur qui mugit et s'élance. Cependant la nature est calme. Dans les cieux, chaque étoile poursuit son cours mystérieux. Nul anneau n'est brisé dans la chaîne infinie, et l'univers entier roule avec harmonie. Immuable nature apparaît aujourd'hui, que chacun dans ton sein dépose son ennui. Tâche de nous séduire à tes beautés suprêmes, car nous sommes bien las du monde et de nous-mêmes. Si tu veux dévoiler ton front jeune et divin, peut-être, heureux vieillard, nous sourirons enfin. Celle pour qui j'écris avec amour ce livre ne le lira jamais. Quand le soir la délivre, des longs travaux du jour, des soins de la maison, c'est assez à son fils de dire une chanson. D'ailleurs, en parcourant chaque feuille légère, ses yeux n'y trouveraient qu'une langue étrangère. Elle qui n'a rien vu que ses chants, ses taillis, et parle seulement la langue du pays. Pourtant je veux poursuivre, et quelque ami peut-être, resté dans nos forêts venant connaître ce livre où son beau temps tout joyeux renaîtra. Dans une fête un jour, en dansant lui dira cette histoire qu'ici j'ai commencé d'écrire, et quand son ignorance elle ne doit pas lire. Un sourire incrédule, un regard curieux, à ce récit naïf passeront dans ses yeux. Puis, de nouveau mêlée à la foule qui gronde, tout entière au plaisir, elle suivra la ronde.